اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай Сафинату Наджа жайна доьшуш схьадогӀуш дара, тӀаккха тахана Дала мукъ лахь марха кхабар нийса хиларан бехкамаш буьйцур бу вай, тӀаккха марханна шартӀаш дуьйцур ду вай, тӀаккха марханна арканаш юьйцур ю вай Дала мукъ лахь. Цул тӀаьхьа فصل في شروط صحة الصوم, марха кхабар нийса хиларан бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара. شرط صحته أربعة أشياء. Марха кхабар нийса хиларан бехкамаш уьш биъ бехкам бу, диъ хӀума ду уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьалхарниг ислам, бусулба хилар ду. Марха кхобуш волу стаг вуй, цуьнан марха, ша кхобуш долу марха и нийса хила, ислам, бусулба хила везаш ву стаг. Нагахь санна керста стаг марха кхабахь, цо кхобуш долу марха и нийса дац, цуьнан марха хуьлуш дац. Цул тӀаьхьа وعقل, хьекъал чохь хила везаш ву иза. И бохург ду, тӀаккха коьртан могуш боцуш болу нах буй, и санна могуш воцуш хила везаш вац марха кхобуш волу стаг. ТӀаккха нагахь санна коьртан дика боцуш, коьртан могуш боцуш болу нах буй, хьекъал эшна болу нах буй, оцу нахана тӀехь дац марха кхабар, я цара кхаьбча, церан марха хуьлуш дац. Иза тӀехь хьадогӀур ду вай. ТӀаккха Ӏакъл бохучохь лууш дерг и ду. Цул тӀаьхьа ونقاء, хӀара зударшна ду. ونقاء, и зуда цӀена хила езаш ю, марха кхобуш йолу зуда юй, иза цӀена хила езаш ю, цӀано йохош долу хӀума дуй, цуьнан цӀена хила езаш ю иза. И хӀун ду? من نحو حيض, хьайдах, нифасах тера долуш хӀума дуй, тӀаккха зудчунна хьайд, нифас долуш хенахь марха кхаба мегаш дац. ТӀаккха зудчо кхобуш марха, и марха нийса хила, и марха сахьихь хила хӀун хила деза? Оцу зудчунна хьайда, нифас хила ца деза-кх. ТӀаккха мегаш дац зудчунна иштта. Амма нагахь санна шена хьайда, нифас доллушехь, цо марха кхабахь, мегаш доцу уьш. Цунна хьарам ду марха кхабар, цунна къа хуьлуш ду и марха кхаьбча, марха хуьлуш а дац цунна. Цул тӀаьхьа диъалгӀаниг хӀун ду? وعلم, хаар ду-кх. Оцу марха кхобуш волу стагана хаар ду, بكون الوقت قابلا للصوم. Шена чохь марха кхаба мегаш йолуш йолу хан юй, иза евзаш хила везаш ву иза. И бохург ду, тӀаккха шена чохь марха кхабар хьарам долуш йолу хенаш ю вайн. ТӀаккха хьарам йолуш йолу хенаш ю, марха кхобуш волу стагана хаа дезаш ду-кх, шена чохь марха кхаба мегаш йолу хан муьлхарг ю, шена чохь марха кхаба ца мегаш йолу хан муьлхарг ю, евзаш хила везаш ву стаг. Марха нийса хилархьама. ТӀаккха марха кхаба хьарам йолуш йолу хенаш уьш марха доссучу хенахь, марха доссучу дийнахь, Ӏийд хан ю-кх иза. Оцу Ӏийд дийнахь марха кхабар хьарам ду цунна, тӀаккха гӀурбан деношкахь марха кхабар хьарам ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш керла фасл ду. فصل في شروط وجوب الصوم, марха ваджиб хилла тӀедугӀуш долу шарташ, бехкамаш буьйцуш дакъа ду хӀара. شرط وجوبه خمسة أشياء. Марха ваджиб хилла тӀедугӀуш долу бехкамаш уьш пхи бехкам бу, пхи хӀума ду уьш. Царах хьалхарниг ислам, бусулба хилар ду. Кхузахь хӀун алачу, хӀинца вай дуьйцур долуш долу хӀара пхи шарт дуй, хӀокху пхи шарт вовшахкхетахь стагехь, хӀара пхи шарт вовшахкхетахь, оцу стагана тӀехь ду, стага, зуда башхалла яц, оцу стагана тӀехь ду марха кхабар, ваджиб ду цунна тӀехь, хӀара пхи хӀума вовшахкхетахь. И хӀумаш ду: исламун, бусулба хилар. Нагахь санна стаг бусулба валахь, оцу стагана тӀехь ду марха кхабар. ТӀаккха кхузахь бусулба аларца керста стаг юкъара волу, керста стагана тӀехь дац марха кхабар. Цул тӀаьхьа وتكليف, гӀай-метта хӀоьттина пхийтара ваьлла хила везаш ву иза. Таклиф аьлча кху юкъе хӀун догӀу? ГӀай-метта хӀоьттина хилар юкъадогӀу, ай, пхийтара ваьлла хилар юкъадогӀу кху юкъе. ТӀаккха хьекъал чохь хилар юкъадогӀу. Пхийтара ваьлла а волуш, хьекъал чохь волуш волу стаг вуй, бусулба волуш волу стаг. Оцу стагана тӀехь ду, ваджиб ду марха кхабар. Цул тӀаьхьа хӀун ду? وإطاقة, тӀаккха ницкъ кхочуш хила везаш ву иза. И марха кхаба ницкъ кхочуш хила везаш ву иза. И бохург ду. И ницкъ кхачар шина декъе декъалуш ду. Физически ницкъ кхачар ду, тӀаккха шариӀатехь ницкъ кхачар ду. И физически ницкъ кхачар хӀун ду? До баккхий нах хуьлу-кх шен къаналлина къанвелла марха ца кхабаш баккхий нах хуьлу. И санна къаналлина къанвелла а воцуш, ницкъ, масалан, къаналлина къанвелча, ницкъ ма бац стаг, йоккха стагехь, йоккха зудчуьнгахь ницкъ бац марха кхаба, марха ца кхаба цаьрга, ницкъ бац марха кхаба. И санна болчу нахана тӀехь дац марха кхабар. ТӀаккха ницкъ кхочуш волу стаг вуй, марха кхаба ницкъ кхочуш волу стаг вуй, ницкъ болуш. Оцу стагана тӀехь ду, ваджиб ду марха кхабар. Амма шариӀате долуш дерг хӀун ду аьлча, иза, масалан, зудчунна хьайд хилар я нифас хилар зудчунна, башхалла яц, шариӀате мегаш ма дац зудчунна, тӀаккха хьайд долуш я нифас долуш марха кхаба хьарам ду зудчунна. Иза шариӀатехь ницкъ ца кхочу хӀума ду иза. Цо хӀун дийр ду зудчо, шена хьайда, нифас дӀа ма деллехьа, шен хьайд, нифас долуш, шен юкъара диллина долуш долу и денош дуй, и денош юха тӀекхабар ваджиб ду зудчунна. Мархин бутт хуьлийла иза, я доькъуш кхобуш марха хуьлийла иза, башхалла яц. Цул тӀаьхьа, وصحة, могуш хила везаш ву иза. Могуш хила везаш ву бохург ду, марха кхабалуш могушалла йолуш, тӀаккха иштта валахьа стагана тӀехь ду, ваджиб ду стагана а, зудчунна а марха кхабар. ТӀаккха нагахь санна марха ца кхабалуш могушалла яцахь, цу марха кхаба могушалла яцахь, тӀаккха цамгарш бес-бесара ю. Цхьаверг хуьлу, хӀума ца кхаьлча, шен-шен рожехь хӀума ца кхаьлча, тӀаккха дегӀ дика доцуш, я могушаллин цуьнан зе деш, тӀаккха марха кхаьбча, могуш цуьнан цамгар, масалан, яхло йолуш елахь, иштта цуьнан цамгар елахьа, могуш вацахьа, оцу стагана тӀехь дац марха кхабар. Амма нагахь санна цамгар йоцуш, тӀаккха цхьаверг хуьлу цамгар йолушехьа, марха кхабалуш хуьлу. Цамгаран зе, цуьнан дегӀан зе ца хуьлу марха кхаьбча. И санна стагана тӀехь ду, ваджиб ду марха кхабар. Цул тӀаьхьа وإقامة боху. Иза новкъахь а воцуш, икъамат бохург ду, мусафир ца хилар ду иза. Некъахь а воцуш, шен цӀахь, шен хӀусамехь, шен юьртахь валахьа, оцу стагана тӀехь ду марха кхабар. Амма мусафир вуй, новкъа ваьлла волуш волу, беха некъ беш волу стаг вуй, хьанал ара баьккхина хила безаш бу цо некъ. Хьанал ара баьккхина болуш болу некъ беш, беха некъ беш стаг ву, оцу стагана тӀехь дац, ваджиб дац марха кхабар. Амма ша беш болчу новкъара дӀа ма кхаьччахь я шен новкъара цӀа ма вирзинехьа, тӀаккха стага кхобур ду шен юкъара диллина марханаш дуй, уьш тӀекхабар ваджиб ду цуьнан. ТӀаккха цул тӀаьхьа тӀедогӀуш керла фасл ду. فصل في أركان الصوم, мархана арканаш юьйцуш дакъа ду хӀара, рукнаш юьйцуш дакъа ду хӀара. أركانه ثلاثة أشياء, мархана кхоъ рукн ю, тӀаккха ларъян езаш, ларъяр ваджиб долуш. И бохург ду, ша кхобуш долу марха, и марха марха хила цунах, нийса хила, ларъян езаш кхо рукн ю. И хӀунаш ю? نية ليلا, ният дар ду буьйсанна. ХӀора буьйсанна ният дар ду, لكل يوم, хӀора дийнахь кхобуш долу марха дуй, оцу мархана хӀора буьйсанна ният дар ду боху. Буьйса аьлча, кху юкъа хан хӀун хан ю? МаьркӀажа молла кхайкхинчул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазан хан хиллалц йолуш ерг ерриге буьйса ю. Оцу маьркӀажа молла кхайкхинчул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазан хан хилале, цу юкъахь дожа дезаш ду ният. И мича мархана дужуш ду и ният? Цу юкъахь дожар ваджиб мича мархана ду аьлча, тӀаккха في الفرض, фард мархана ду. Нагахь санна кхобуш долу фард марха дуй, масалан, мархин бутт фард бу хӀора бусулба стагана, ницкъ кхочуш волу, тӀаккха хьекъал чохь волуш ву бохуш, дийцира вай, бусулба волуш ву бохуш. Оцу стагана мархин бутт кхабар ваджиб ма дай. Масалан, мархин баттахь хӀора дийнахь, аьлча а хӀора буьйсанна ният дар ваджиб ду, ша дийнахь кхобур долуш долу марха дуй, оцу марханна хӀора буьйсанна ният дар ваджиб ду, хӀунда аьлча и марха ваджиб долун дела. ХӀора ваджиб долуш долу марха дуй, оцу ваджиб долу марханна ният маца дан дезаш ду? Буьйсанна дан дезаш ду. Буьйсанна маца ю? МаьркӀажа хан хиллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламазан хан хиллалц ерг ерриге буьйса ю. Цул тӀаьхьа хӀун ду марха нийса хила лардан дезаш дерг хӀун ду? وترك مفطر. Марха дохош долу хӀумаш дуй, уьш цо Ӏаддитар ду-кх. Муьлхха а марха дохош долу хӀума Ӏаддитар ду. Иза марха дохош долу хӀумаш тӀе хьадогӀур ду вайна, билгалдийр ду вай Дала мукъ лахь. ТӀаккха марха дохош долу хӀума Ӏаддитар ду, ذاكرا, дагадогӀуш волуш, и бохург ду, ذاكرا бохург ду, шен марха хилар дагадогӀуш волуш, цо марха дохош долу хӀума шегара ца далийтар ду-кх. Марха хилар, шен марха дуй хууш, марха дуй хууш волуш, цо шегара марха дохош долу хӀума шегара ца далийтар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа مختارا, лаамехь волуш хила веза. Лаамехь волуш, цо шегара марха дохош долу хӀума ца далийтар ду. Лаамехь волуш аьлча, кху юкъара лаамаза юкъара волу. Масалан, цхьамма нуьцкъала марха дохадолуш ду хӀума далийтина хьоьгара, я нуьцкъала яам яийтина хьоьга, я нуьцкъала хи малийтина хьоьга, масалан. Хьуна ницкъ бина марха дохош долу ма хьоьгара даьккхинехь цхьамма стага, башхалла яц. Хьан марха духуш дац, хӀунда аьлча хьан лаамехь дац иза. Хьан лаамехь доцуш дина долчу хӀуманна АллахӀ Дала гечдеш ду. Цул тӀаьхьа غير جاهل, жахӀил хила везаш вац иза. ЖахӀил хила везаш вац бохург ду, тӀаккха марха духий, шен марха духуш долу хӀумаш дуй, уьш ша ца хууш хила везаш вац иза. Амма жахӀил стаг вуй, шен марха дохош долу хӀумаш ша девзаш волчу стаг вуй, масалан, керла дине веана стаг ву, дине веана дукха хан яц стаг, я бусулбачу нахана генахь Ӏийна стаг ву, оцу стагана ца хаьа, масалан, марха дохош долу хӀумаш ша девзаш вац иза. Массаьрна а ца девзича, ца долуш долу хӀумаш дуй, марха дохош долу хӀумаш. До, цхьа дешначу наханий, Ӏеламчу наханий бен, цхьа кӀорге кхийча, и хӀумаш дац дуьйцуш. ХӀора стагана, хӀора бусулба стаг вуй, марха кхобуш волу. Оцу бусулба стагана шен марха дохош долу хӀума ца хиъча, ца долуш долу хӀума дуй, и ду-кх дуьйцург. И хӀора бусулба стагана шен марха дохош долу хӀума ца хиъча, ца долуш долу хӀума дуй, масалан, яам йиъча, я хи мелча, я зудчуьнца юкъаметтиг лелийча. И санна долуш хӀумаш ца хиъча, ца долуш ду уьш. И санна долуш хӀумаш ца хууш волу стаг вуй, тӀаккха вай ма-аллара, керла дине веана валахь, я бусулбачу нахана генахь Ӏийна, Ӏеламчу нахана генахь Ӏийна харц стаг воцуш хилла бусулба стаг вуй, оцунна бехказло ю. معذور ву иза. Шена бехказло йолчу нахах ву иза. Шена бехказло йолчу нахах ву иза. Оцу стагана, тӀаккха оцу стага иштта марха духуш долу хӀума цуьнга даьллехь, цуьнан марха духуш дац, хӀунда аьлча иза жехӀил стаг ву иза. Цул тӀаьхьа хӀун ду кхозлагӀниг? وصائم, марха долуш хила везаш ву и стаг. ХӀара белхаш хила, марха цуьнан марха хила, марха кхобуш, марха долуш хила везаш ву иза. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.